O güzel kızım benim. Ağlama Goncam. Ağlama yavrum. Bak her şey düzelecek göreceğim bak. Baban da razı olacak. Ya. Ben de bu gelini bir güzel tamir edeceğim kızım. Hiç aklında kalmasın değil mi? Eskisi gibi olur mu? Bir insan yara alınca izi kalır kızım. Yaraların izleri kıymetlimizdir. Kıymeti şifasından gelir yavrum. Şimdi senin yüreğin kana, yavuklun bir güzel söz eder, derman oluverir. Ben bu gelinliği bir güzel tamir edeceğim kızım. Sen de onu bir güzel taşıyacaksın ki üzerinde. Dikiş izleri dilleriniz olacak sizin. Sonra toplayacaksın cümle alemi. Diyeceksin ki konuşun gari. Siz istediğiniz kadar kötülük yapın. Biz 1000 kere bir araya geleceğiz. İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim Havva. Çok teşekkür ederim. Kızım benim, o yavrum. Gidelim mi artık? Müsaadenle. Gelinlik bana emanet kızım. Gözün arkada kalmasın. Eme senin. Teşekkür ederim. Ne güzel kızım benim. Ne güzel ya. Hadi bakayım selametle gidin. Hadi yavrum. O güzel kızım benim. Hadi ağlama artık gayrı ha. Ağlama. Yeter. Görüşürüz. Şişt, şişt. Yüzük alayım deme sakın Eme oğlum. Niye? Toprak? Bir şey mi oldu? Ya havaalanının elini öpmeyi unutmuşum ben. El Halacığım. öpenlerin çok olsun oğlum. Hadi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bayramcığım. Arda, ne oldu? Niye çağırdın beni buraya? Bana kızdınız, bana öfkelendiniz. Bir tek ben uyardım sizi. Bu meselenin böyle vahim bir yere gideceğini ben biliyordum. Sizi defalarca uyardım. Gonca'yı topraktan uzak tutun diye. Ne istiyorsun peki? Özür mü dileyim senden? Ne? Bana destek olun. Ben bu düğünü engelleyeceğim. Ama yeter ki destek olun, arka çıkın. Ben size söz veriyorum. Gonca'nın iyiliği için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ve bu düğün olmayacak.